Институт ахвал комиссия ахвай министерство дакайкина нохчи мет литературы кел амач язеш конкурсию и конкурс дакайкин сейчас конкурс я был бешпол от амати авторш буйцан угархал ешега программию ахац литературы хаюшо программа цац якачим бацаш тада еш нисе еш меткшера иш цоак ха роер цанкетердер от комиссии акцигаха дисридинега инз тохор совет айдал долчхайна цар язиньол цацьол президениш инза танле хитсдил уэдахар хитсдил ацумаш ишабл хитсмаш бабиш лечер и программа и хитсмаш беш ишта дисри дин хатташ дархтайн цанкетер магин бол яздар хой буй вай цан суац список шуир сабеш да бохш келла вай хинза عشان تقين دقو بهم دلوش كرم تلق قريلوش يازدر خوي بو يقوان ويازدر خوي عمتي أفترش بيد إيت مجوش يشتو يقي بغيتش إشتا إبوه بركو بينك دلاس برنامج يقي ويش بغيترخا لا أحصل أتيقع بالشارخ هورنخ بيد إيت بيز بوغداتسا يو عمتش أفترش بوي تسارنا شين خيتر يحتار خارج الشورش إبقوا تسار قايتنيو царь Язинч произведение Хшайн Воли Хетчегюцу на поедете щурш.